nangam mongolong pinangam ilitung Havar amai long pen Charlie ponang jil pen inthor pon se araphan kechun uri kang tung gila hello ilitung jutang alo Nagajudang si Tuhan di panggung lo. Ini Rong lo. Ini ledak. Kesias dari Karbi Cultural Society. Ini Kiai Ingdeng. Kaping Karateng. Ledak Nilip Havar tadi. Prejam. Preka tim lo. Katalon pun langsung taksi. Ledak lir champion talon pun lo. Mati Havar lo nang lagi bang putat tan pon jema. Pini hongke bangdeng Karbi Riso-Nimso Havar Rong aje Nilip Havar me pen padu pon itu maklam long hokke bang itu mas non malom su pilote ke cepate yang kung dam fit bola si prapjin pen ini sapoman pen Havar tim pen kebang tingdur ke sapor isu jang kedua sampai tu wangi helikopter mas Rong aje bukan kau rasina sinja catai lon ke mai pasi pacini lo lo nasi Nilipan mangkap polam telo nasi ini dak mang pen hebong lo dak itu Nilip Havar masa Rong aje pacun pon siksak apor hupen kusame pacun pon undet elong lo lalu lah si dak pini melong tu Havar me pen isi ke kechun lo nang pipi dondo isi bangke longli dang pek nai polam the isi bangka hem nang kim ne Tipluk hem kim nai pulo lah si mo ilining yelo longli bangke na tung siri nang to dak ma Havar me tung siri non siyong ko nama la supena philo lipong te hala bangso aklamalong hala bangso jitang aklamalong hem ke nangi penceng lo kupima bangke boy bet is tame aningkan nang wong pacun pon dia phan bangso claim pon ko si dam te chang la bangso me monam sim han jam le thotpo la lo la si litung Havar
Riso-Nimso Rong aja padunan ko alam tebang ke hello jadi tum Karbi tum kang tim bangso kang tim lu puluhan te tum somthom ka asimbon pakai nang satu lamet jutang apen pindeng sumpon lalu lah sila bangso Havar Rong aja long mangkel dah kan lu tum la bangso kecitan kecimum la bangso kecali nang yadim lo tum elamiki pun mendak kecali nang yadim pun te lun lama long situng elamiki dak dulu bala bang solong si pindeng sumpot atau pindeng sumpot coklang seperti ini putih ada pindeng sumpot itu kecingkang pencing lo tidak kecali ponong lo bala sona hasil itu majutang ikan punon itu daksi kecepati pon lo bang so kecali pon lo kecepatlang pon lo jula lo lah sila bang so bangke itu pirhe dutik hekang him jipuyo putih itu mau awi pan ada yang pajak kang lagi non kita bom matung kerja pon bom matung aku pihak biau itu pan aku pajak kang lagi sona hasil pun patu bomom nangi kalau bangso kemang pensi lah bangso jutang di barasong pen bangso di si ha cuma thathe ketum 1974 ningkan penang cengken pilingan Ingdeng kalau fortinan nang le lebon nang na 48 dang nelo fortinan nang le po wa Ingdeng thongkep ke lah Havar mai mata Havar isul pro ita bentang lo Nilip along Havar jitu permanent place ke non mana belang ningkan thongkep ke litum non present dam elo asila jong sila tum long le jong si dulu pulong tenang tum peneng angbong pen council atau mas council penang tum kipi pon da prang pan kachisik cidang pon do mana do la bang long le jong si dem pute kecengsi ko pio nai mang non son open space kim po balang so de ma sai hem nai pro de sai hem pute si non pen PNRD pen committee hall puki kima ponong si modified pon than lo pute la tai sia sai hem do po asila mang klem pon unji la ko te dak itu ma local ni si do balang so lam the CM jingki dam lo pute CM ke na punang ku ye bangale kolang li Havar ame phanta bohet pulo lak ko tangka atumi elong rongaji kecitong dam holang li pastak kang lu polam tulo ni adunong le wapista me has pastak putang te claim ji pute claim po CM Dr. Tura mohangkel kenal dum sini apa si la solong li lang tum jongon ning chingwai no angbong chiti mathe ni li Havar ke son ho dupik asamchom dupik ku ndatak le pela matile bang paisa pio the ha pu long jo bolang so ha pu bopong ha ta pu ka pe pio the ha pu panjan hi ha pu ta se pio the kopar sukela mara dola kola dak ta pu Deigrum tu alu thulo pu ha pu ta se pio the asa achitim ko na madim rinoi la so dim rilo puron te jongara philo pu te claim pon de di phan ke la mang ke deru ei pusini kan jadi sinali panar julang sar labang so nili Havar jutang jubat la pen nim rukom jitu kepacing thurji phan la council atau mas council pen workshop kibi pon je puthak nang niklar dak pen than pon jima lalu workshop kibi mangke nang tu matak umat mah Havar mai pen setame ba kapre kopine kapre asong bertabi si alu nang pale nang po art and culture department of mane nili phanang pale no nili lapu ada deputy director do ba joint secretary do ba ko lang TCR ada par sangolang itu do masalah tum ari deng lelu lipu de officially ada ka fan do so fan pensil ada ke instructor nang toy po la pehla ke Charlie au smart si pa Charlie ni ma bangon si asiki endo ni ma la bangke dak buha ke chaka tum hala instructor fan kichu do thik pinang po yo la bangso song si do non hejong urana cholong tra son lo tarik ni phai prep ni phai ko nerke pan hadak da padulo ni api kijura poni ni thang tum dam lo ni hang sidul lo hadaka Karbi kemudian ke itu mecelu suping masih jutang jubat anta me nang celu cera son lo office da me tula athar son tum hadak kiru kang thek alam thila helo la nikre phowet ke Charlie ta he da pick po ya hala ke thaning sector lo ngi dulu de aning hang de da bosi ke Charlie aning hang pe u pa bosi mane ke Charlie ta joki pelatung thek ta prang lo ko ada kono 70 mo da har di 70 student ada ke Charlie mane riso yang pode delo sarpimata dolo sarmata dolo hala bajang so baris mar dolo ta ke Charlie ning hang wase turpak ora mangke jola son la asila bang sultan na kum dagla Havar me pen ibiden se meyi ning kaya ponang le lo pode ta tum siapo pang rumot selalu nang pale lu pute ni tu mata ban mangke patin pen sakro nang toy pen so seking ti mangke tu sising ning the Karbi Cultural Society Regional Committee Karbi Rong expresses our heartfelt gratitude and warm wishes to you. You are aware
that the Karbi Cultural Society Nilip Zonal Committee has already completed 21 behalf of the people of Nilip would like to convey our heartfelt gratitude and thanks for your ceaseless support to uplift the KCS Nolan and Nilip Zonal Committee to excel in promoting our culture. Though you have always been supporting us in every possible ways, we would like to request here that although the KCS Nilip Zonal Committee has celebrated its silver jubilee, it has no land of its own until today, wherein all cultural activities can be practiced, conducted, preserved, and promoted. Therefore, in promoting our Karbi culture. Honorable Sir, we have laid down our concerns before you.